Lama hamya. Jaga jaga khe ongkhorwi se bike kaima thango. Yang ni lama ekdom danger wngjak. Kono hadi. Boro ang twi tong. Jaga chaklak ble. Jaga chaklak. Chibuk nungno se kirjak man. Babu se phone sokbai kha. Boro bo pul sana. Obo da? Basile? Hindi basai chara phunma jaga hindi. Obo muya khuda koroma sina. Tam han basai obono bumo? Khukuma. Tok. Nini khe khna da bonai basai. He? Oh, oi, abla kuma, abla kuma. Debra no sina. Chikon chikon ta na. Korda bo tongo. Ose. Bising rok tongma khina. Ebele, jang tino jamrai thaman bele. Hara pe kana musuk phong kya. Ang ba hai khe phuita. Hai khe yo. Phali abisi. Susu sowo. Tang so kisa kisa khe nana nang. Hingke se soya na basai. Odon odon khe ladi. Upiyale kwbang khe na khangke. So. Kabang khe laga habo kagodo. Aha. Bui bo karaya. Odon odon khe ladi. Kom hingke bo sogo. Kwbang hingke bo sogo ba. Jotoni technique tongo. Nono sasa se phuri nai rinai. Tei waisa khali mai bor phukai. Ang ba takhung rok hai takhung burut, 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 burut roi tong mano. Thanai ja bor phukai. Aboni bagwi se phuri riya. Niya ba se. Paijak na kiri no. Hai pai khengke. Pai jana. Doti, doti. Burut, burut, burut. Pai khe chwng ma khaya nai. Kharap yagul ni rang. Pai si doti. Chwng phai khe ta nwng kumpung rang 250 le marogo salsani. Okoroi. Hingke nwng oro gonta der gonta puru puru khe kebo nang liya bole. Nok khe chana nangya bwdoi yakola khwlwi phung. Hingke. Hingke ang saichung khai paro khai. Mula laiya no borok buri hinoi. Samung tang muya hinoi. Top tom ti mai bonai chara ungkon rong le thik. Ibole kheman bole aro bisu kheman jana. Nokarani masa nini mai bolnai oro khaidi. Jala bo khwiro phaidi ni ring. Agini mai bola kwrwng se. Tini no pula, pula ya, agi chwrai waisa phukya. Hingke tini bai khe second time tongo, bachini wngko o yakgul phaio. Na bachwi? Oh. Waijing nukha kwlaio. Bo bachini do phaio. Yakgul. Chara phuinani bachwi bai sajagwi. Yakgul phuinani. Okay. Bachwi ano khe rang rwnai jate rang rwya ja. Riya. Yakgul sunai. Yakgul sunai. Ani re bor si paikha. Nini bor bai phano. Ga? Chai ni tang, tangkhur phano ang rinai ta. Imo khe miya bolmani, imo hato khub tan jaga. Onek kosto wngkha bolainani. Ati wan nai tongkha. Leti petang sukha. Chin kheto no. Hingke bachwi songta khlai khaio. Hingke aboni bagwi naino phaitwi hinwi hingke bachwi no logi rwnani hinwi hingke phaikha. Phuikha ang bo motamoti. Tabuk khe rwngkha. Puila puila khe to rwngya. Harok onek phuijakha, chara rok onek chokjakha. Tabuk khe rwngkha aste aste. Dakha watwi se waini naithaka. Chara naigena rwkha surnani bachwino. Bar, bar jang le kiri jana ra. Bar, bar jang le. Oro bar. Abo ko sa bo le wa sa ko. Jal no. O jal no siruk hinba. Jal no siruk. Tini jora tei pailai kha phle. Maise mani gala mosli yok ba. Basui bai dara. Ma rong kha bo kalai nai kha tolani. O nali kalai thangkha buru sa kha ya. Oi, o basui song chara tono bwkhak twi kanai ha. Takhuk to thangsi nai kono. Watwi bo wanai tongo, khorok khui kwlai se tongkha. I basui khe langa horjak. Boni chara kwlai khe tisa rinani. Kwlai du. Oro mikhumu chok da tong basui? Tongo na? Mikhumu chok se ma kholpaini salsa phai. Boro o yang de. Oh. Chwng kakha to basui khe? Tani, hawa suka. Oh, ito pha soman bole. Oh, ito asman. Bag se ma khe kham. Oh, andi tong ba. Boy asman khe, nogo thang sujang singke. Hape nang je. Rang rok khe tong ba. Rang kri pa. Obo khum si. Tini hingke to chara himi se phuiku. Bo tini bo na kamo. Brihaspatibar o. Khwna phaise tractor tei se chuaina nang. Oma, yapha yokman mar wngkha, yak yokman mar wngsuka. Bo nara rajak ta, hingke ba. Phano bole sip sip aro nangwi tongkha oro. Oro haphar nobar bo phaio sini o jaga. Obo to sini age nok kwcham se, bachai song tong thabo. Obo khe ganti nok, agi bo da ganti nok bo. Dakho nogo thangwi tongo. Nogo thangsinai masa bag twi ongkhorkha. Bike kabujak wng ba wngkha obo narok. Tei tamo thangsinai. Naigena kho mwkhwtwng da mano bazar o habwi kisa muya paitang thang, muya thangwi songwi yano sala thangkha. Soichas tam naithok. Bank twi thangnai. Belai da. Hari mui tongkhana. O cha bagan e, yang tei salo phaijak liya, cha bagan o sima ang kori khna. Kotor no nungya. Bunga, kuna bo sorkar da pek khai. Bo sukti bai handle khai. Pai twi rok tuku bai, paikha, fresh wng baikha. Yak yokmani mar wngwi tongkha. A login khe twi se tukuya kho. Hwnkhe ri rok sui paikha. Mama. Oh. Tini madam phaiya. Tangwi phailiya le. Mane o phaiya. Nung tlangliya ta. Khwna thanai ta, nung thanai ta khwna. Ma khwna, khwna madam phainai da. Ha? Khwna madam phainai da. Sido dada kabui thangkha bwla. Ang sibo. Ganang tang thela da tini khe. Baba. Baba. Ang khe na, nare mama ni yak bahai khe kwchak kwchak tong kha. Iko, obo khe tamo loti, abai songjak, hwnkhe muya, sora bai, mukhi bai, hwnkhe aswkno tini mai kuchuka, mai chaknai thani. Ama sobo thuna se naithok kha. Ta se chanai, ani logi ni bwsa kha, bwsano bo chari paikha, bono khe tukui chari kha, horo hwnkhe daily tukui chari o bono. Bo loti. Loti khe ani favorite, ang hamjakgo loti. Maise phaikha thuna muchung sukha. Bwsa khe TV se nai tongkho. TV cholijak. TV nai tong bo khai. Thuna muchung sukha. Baba thuya da tabo. Thuna muchungmani marang sukha. Bisana nukhe se mokol ekdom bairuk bairuk wngthok ani thuna muchungmani. Leng sukha. Hwnkhe tini jora tei aswkno vlog jotono no hor kaham, good night.